mayamna angang oiringaida adomgi khwaidagi pamjaba laifadi natraga khwaidagi khoidajaba doladu adomgi khwaidagi luna tinajaba namanabi natraga namanabani khankibadu ningsingbiribra adubu Japanda hingsok lising amaga chamapanga tranipanda tabada yamna wana thokadaba asengba thodok ama thoki thodok adugi wari adu taraba matungda Adomna laifadi amabu adomgi khwaidagi luna tinajaba namanabi natraga namanaba oina tinagani haibadu thajade ngasigi wari asi chahi 33 faraba ikiki Suzuki amati mahaki manaunupi kikuko chengini pikliba Okiku chengi mapok nubida dusu naksilaklami amati chahi mari phagadaba oirami mahaki mapok numida duda mahaki mayamba ikikina mahaki nuksizaraba manaunupi aduda mahakna kauba ngamlaroitraba fajaraba khudolama tamninglami adubu makhoigi imung manung adu financially yamna warami makhoigi mapabung adu lever amoirami nongmagi afang bathabak suduna mayum pujarami amadi makhoigi mamasu fi macha masu taiduna sel kharadi tanjarami handaki chai asida kikona mahaki mapok numita mahakna khwaidagi pamjaba laifadi ama khudoloina piu haiduna ningai taurami laifadi adu mahaka marup sanaba yaba laifadi ama oigadabani haiduna su hairaklami adubu paisa leithabana maram oibana mahaki mama amadi mapapongna wafam adu yaba ngamlamde adubu ikiki mahaki manaunupibu yamna nuksizarami mahaki manaunupina adumna mathwai nungaitaduna leibadu ubada ikiki mathumo yamna soklami numit adudagi ikikina thabak macha masu suraduna mahakna angamba paisa tungsinjarami mahak paisa adu puraduna manaunupigi damak laifadi ama leiba bazarda laklami matang aduda mahaki mideng adu dukan amagi mamangda leramba Japanese traditional dress setpa laifadi amada tarami Laifadi adu dukan aduda leiramliba laifadi atai sing adudagi itop toplami laifadi adugi maithong aduda yamna ingjabagi mami ama tarami adubu mahaki mideng adu aduki matikta nungsirami habada mahakna mafam adugi akoibadu koyeng yengduna leibagum taurami laifadi adu Japan gi traditional dress angangba kimono ama setlami laifadi adugi masamadu murami amadi mangak samphau yawrami ikiki na laifadi adubu baga yamna pamjarami amadi khudakta leiduna puduna laglami mahaki mari suba mapong numidaduda kikukona mahaki khudol adu hangduna yenglorba matungda mahakna laifadi adubu ubaga yamna harauzarami mahakna laifadi adubu mahaki ka adugi manung aduda mafam chana thamlami mahak laifadi aduga ayama matamda tuminarami amadi mahakna laifadi adugi maming Okiku haiduna thunbirami Kikuko laifadi adubu aduki matikta nungsizarami haibada mahakna laifadi adubu mikup ama fau mangondagi thapna thamlamde mahak laifadi adubu masam hatpirami irujabirami amadi matam chupada mahaki manakta thamlami adubu asigumba nungaiba mikup asi matam kuina leiramde nongma numitama kikuko mapanda sanaduna leiringaida kang amana chikki amadi mahak malaria naduna yamna kanna narami yamna kanna naduna masadu solava fau mahak Okiku doladabu konduna lerami adubu numit kharanigi matungda pikliba kikuko yamna wana laifadi adubu koladuna sikhi Japanda asibabu poloiba matamda asibaduna hinglingai matamda khwaidagi phamjaramba posagadu poloiba matamda hapsinbagi chanabi amasu lerami maramaduna ikiki amadi makhoigi mama mapabungna Okiku doladubu poloibada hapsinduna mai thatokiba pamlami adubu mafam adugi akhang ahi singna madugi ayaba piramde madona maramoibana makhoina Okiku doladubu kikukogi ningsing khudamoina mayumda purakhi amadi self amata fazana thambiki amadi wariya sigi manungda tasengna maki akiba amadi tamnabagi wafamasi masidagi haurakibani nongma ahing ama ikikina tumduna leiringaida makhoigi mayumgi hol adudagi kanagumamana tapna wa ngangbagi khonjel ama laklami khonjel adu mami sami taraba matungda ikiki mikap thoklakhi khonjel adu taraba matungda khonjel adu kikukogi sumalami amadi kikukona mangonda wa ama haining basumalami ikikina khonjel adu taduna leiringaida mahakna nupi macha mana nokpagi khonjel ama su tarami
Ikiki khudakta hol aduda laklami adubu mahakna mafam aduda kanamata leiba uramde numit adugi ahing adugi thokdok adugi matungdagi asiguma thokdok asi toina thokba hawraklami Ikiki gi mamaga mapabunganasu khonjel adu taba hawraklami Nongma numidama Ikiki thabak sururba matungda mayumda halaklami Mahakna mahaki ka adugi manung aduda Kikuko na yeklamba painting mayam ama chakhaiduna leiramba uki amadi Okiku Laifadi adusu painting mayam adugi marakta taaduna leirami Ikiki mamaga mapabungasu yum aduda leiramde amadi yum adugi thongnau adusu loina thingduna leirami maram aduna Ikiki mase pumnamagasi kanana tauramlibuno haibadu confirm ama khanglamde adubu numit aduda Ikiki na Okiki Laifadi adubu self adugi mathakta amukka thangarpa matamda mahakna yamna angakpa wa ama notice taurami madudi mangak samfau yauramba Laifadi adugi masamadu haujik sangalaktuna sagan fawau yauraklami Madoda sunatana hanadi Laifadi adugi masamadu musin murambani adubu haujikti mi amagi masamamakumna brown color ki machusu khara khara changlaklami amadi samadugi matonadasu sangba manaramde Ikiki na wafamasi mahaki mamaga mapabungada tamluba matamda makhoina madopamna magadu mahaki wakhalna oiramgani haiduna haibirami amadi Ikiki gi mamana Laifadi adugi masamadu amuk hanna mangak samfau kathalami Ikiki gi mamana Laifadi adugi masamadu kathaluba haibasi makhoigi khwaidagi aranba thabak haibadu oigadawri Laifadi adugi masamadu kathaluba numidawdudagi Suzuki family ki imung adu norokta tabaga chap manaki numit adugi ahing aduda Ikiki gi mamana tumduna leiringaida mahaki mamangda kikuko laktuna yamna thamoi sokna kaplami maramdi mahakna kikuko gi Laifadi adugi masamadu kathatpagi oirami amadi kaptuna leiramba kikuko yamna sathina sauraklami Kikuko gi masagadusu Laifadi adugi masakta olaklami mado ubaga Ikiki gi mama khudakta mikap thoklaklami amadi yamna kanna lauraklami maramdi Okiku doladu mafam aduda mahaki mathakta famduna leirami mahakna laubagi khonjel adu tabda imung adugi mipumnama ka adugi manungda chenduna changlaklami Ikiki gi mamana mahaki mang adugi maramda Ikiki amadi mahaki mapabungda tamluba matamda makhoyani pungangnaklami Ikiki na ka adudagi mapanda thoktuna yengluba matamdadi Okiku Laifadi adu self adugi mathakta leiramba uki Laifadi adu self adugi mathakta leiramba oirabadi Ikiki gi mamana Laifadi adubu ka adugi manungda uki haibadu karamna oithokadawribano tapna imung adugi mi pumnamakna yamna akiba amadi tamthiba mangba hawraklami marak-maraktadi makhoi ahumak ahing chukpa tumba yaramde makhoi ahumakna mangliba aduda yamna kamanoiba wa amadi leirami madodi aduda Okiku doladuna makhoi buki hanba amadi hatke tauramba sini asumna numit khara haujinki amadi Okiku Laifadi adugi masamadusu adum sangba hengalaklami Laifadi adugi masamadu haujik sagandagi hendaduna makhwang fau yauraklami nongma sandyama Ikiki hol adugi manungda famduna thabak suduna leirami matang aduda mahakna self adugi mathakta thamlamba Okiku Laifadi adugi mangak samadu leithoroktuna mangonda yengduna leiramba uki amadi Laifadi adugi mamidadusu kuplaklami haujik yum adugi manung aduda paranormal activities sing adu asum hengalaklami imung adugi mi pumnamakna akiba khonjel tarakpa amadi Nupi Macha amagi mami ama toina uba wafamasi makhoi pumnamaki oinadi icham chamba wa ama oiraklami haujik imung adugi mi pumnamakna Laifadi adupu ubaga yamna kiba hawraklami nongma numidama makhoina Laifadi adupu yamna thapna hundoglurasi haibagi decision ama laurami Ikiki gi mapabungna makhoigi yum adugi manakta leiba lamhang amada chatuna Laifadi adupu phumjinki numit adugi ahing aduda makhoi ahumda thokdok ama thoki thokdok adugi matungda makhoi ahum thajaba ngamlamde amadi pungangakki numit adugi ahing adu makhoi ahumma ka amagi manungda tumlami matang aduda yum adugi thong aduda kanaguma mana kanna thilakpadagi makhoi ahum mikap thoklaklami kanaguma ma yum adugi manungda changlakke haiba sumalami
ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯀꯨꯀꯣꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯅꯤꯛ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯖꯨꯋꯥ ꯍꯥꯕꯒꯨꯝ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯏꯀꯤꯀꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯤꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯒ ꯑꯣꯀꯤꯀꯨ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯈꯤ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯒ ꯏꯀꯤꯀꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯏꯀꯤꯀꯤꯅ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯀꯤꯀꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯀꯤꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯡꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯀꯤꯀꯤꯅ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯤꯀꯨꯀꯣꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯀꯤꯀꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯀꯤꯀꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯀꯤꯀꯨ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯀꯤꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯆꯍꯤ 10 ꯆꯨꯞꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯤꯀꯨꯀꯣꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯦꯔꯥꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯡꯛꯁ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯕꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯦꯔꯥꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯍꯤ 10 ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯄꯥꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯟꯖꯤ ꯕꯨꯙꯤꯁꯠ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯣꯡꯛꯁ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 100 ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯅ ꯄꯦꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤ ꯇꯨꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯖꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯥꯡꯂꯛꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯣꯡꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯀꯤꯀꯨ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯛꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯥꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯀꯨꯀꯣꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯣꯃꯦꯟꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤꯒꯤ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛ ꯄꯦꯖꯕꯨ ꯐꯣꯂꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯦꯟ ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯀꯣꯛꯄꯝ ꯂꯣꯌꯡꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ